Son visage s'illumina lorsqu'elle accepta et lui demanda de la mener à la victoire. C'est pourquoi elle entra dans l'arène, non pas en tant que sœur cadette de Rig, ni en tant que Benjamin de la maison du Plan. Derrick le comprit. Elle se tenait là, simplement comme une mage et son élève, prête à combattre. Le champ de bataille se tut lorsque Dila se plaça à l'avant du ring, le corps impassible mais tendu. Le majordome s'avança et annonça calmement, « Nous appliquerons les règles du combat des mages de haut rang. Le camp qui déclenchera en premier le cercle magique protecteur du général Salem sera déclaré perdant. » Sur ces mots, le combat commencera. À ces mots, Dila leva les yeux. Son regard croisa celui de Rig. Un bref instant, le monde sembla se réduire à cet unique échange. L'expression de Rag était impassible, mais une lueur tranchante se cachait derrière son regard. Une intention qui éveilla les instincts de Dila. Le signal fut donné. Presque instantanément, un pendentif magique incrusté près du bord de la plateforme s'activa. Une faible lueur scintillante se propagea comme des ondulations à la surface de l'eau. Des lignes invisibles se dessinèrent dans l'air, formant le cercle magique protecteur fantôme du général Salem. C'était une construction sophistiquée conçue pour annuler les dégâts mortels et supprimer de force les sorts avant qu'ils ne puissent causer des dommages fatals. En retrait, Dereric observait d'un œil critique. Alors, c'est ça, le combat noble, pensa-t-il froidement. Des accessoires coûteux juste pour éviter les blessures. Son regard se porta brièvement sur le pendentif, puis revint au champ de bataille. Il doit être pratique d'être assez riche pour gaspiller son argent ainsi. La durée du combat avait été fixée à 10 minutes. Cependant, dès que Dereric observa la posture de Rig, il sut que le match ne durerait pas aussi longtemps. Ra n'avait aucune intention de faire durer les choses. Il leva la main. Un mana violet dense se rassembla autour de sa paume tandis qu'il commençait à chanter. L'énergie se tordit violemment, se comprimant en une masse pointue et instable qui crépitait sous la pression. L'air lui-même semblait vibrer sous son poids. Dila leva les yeux, les sourcils froncés, tandis que la force oppressante l'envahissait. L'intensité brute du mana lui serra la poitrine. Le regard de Rage se durcit. Une lumière violette jaillit tandis que l'énergie prenait forme. « Désolé, pensa-t-il froidement, mais j'ai besoin de toi dans l'annexe. » Il se jeta en avant sans prévenir, criant son nom en abattant son bras. Un éclair d'énergie condensée fendit l'air dans un sifflement strident. Les yeux de Dila étincelèrent. Au dernier instant, elle activa son pouvoir et esquiva. L'attaque la frôla, la manquant de peu avant de s'écraser au sol derrière elle. Red claqua la langue, les dents serrées. Comment ose-t-elle ? Il n'hésita pas. Une autre attaque suivit aussitôt, puis une autre. Dila recula, maintenant ses distances tout en gardant les yeux rivés sur ses mouvements. Chaque pas était précis, calculé. Elle refusait de paniquer. En retrait, Dereric observait chaque échange d'un œil critique. Elle maîtrise la magie de base sans problème, constata-t-il. Mais en combat réel, elle manque encore d'expérience. Son regard s'aiguisa. Elle force la trajectoire du sort au lieu de la contrôler. À ce rythme, elle va vite épuiser son mana. Un violent affrontement éclata lorsque la magie agressive de Rage s'abattit sur la barrière de Dila. Le bouclier de mana s'illumina intensément, ondulant sous l'impact d'une énergie tranchante. Le choc lui fit ressentir des vibrations dans les bras. Rage ricana. Elle n'utilise même pas de magie de rang stellaire, dit-il avec mépris. Ce n'est que de la pure manifestation de mana. Croit-elle vraiment pouvoir me bloquer avec ça ? Une lumière violette jaillit à nouveau. Cette fois, 3 sphères d'énergie condensées se formèrent dans sa main, chacune pulsant d'une puissance instable. Son aura s'intensifia, s'abattant sur le champ de bataille comme une tempête. Si ce n'est qu'un piège, dit Rage froidement, je le briserai par la puissance brute. Essaie de bloquer ça, Dila. À l'intérieur de la barrière, Dila leva les yeux. La masse d'énergie qui la surplombait était écrasante, comme si elle pouvait l'engloutir tout entière. Son cœur battait la chamade. Soudain, la voix de Dereric résonna dans sa mémoire. Souviens-toi de ceci, Lady Dila. Elle le voyait clairement, droit comme un i, le regard perçant, l'expression inflexible. Les mercenaires ne se battent pas comme les nobles, avait-il dit. Ils ne croient ni à l'équité ni à l'honneur au combat. Leur seul but est la victoire. Sa voix était dure, mais sincère. Ce n'est pas un duel loyal, poursuivit Derek. Et même si tu gagnes, tu risques d'être critiqué.
Le souffle de Dila se calma tandis que le souvenir se rejouait. Malgré tout, avait-il ajouté, tu peux toujours choisir une fin où tu gagnes. Sa peur s'estompa peu à peu, remplacée par une détermination ardente. Un autre souvenir refit surface. Ça te convient vraiment? Avait demandé Derek, le regard perçant. Bien sûr, avait crié Dila sans hésiter. Le souvenir se brisa. Elle revint brusquement à la réalité. Son regard s'aiguisa tandis que le mana la traversait. Red ne lui laissa aucun répit. Ses attaques s'enchaînaient sans relâche, précises et impitoyables. Parmi les mercenaires, pensa Dila, il y en a qui gagnent même en étant plus faibles. Elle leva légèrement les yeux. Ceux-là ne se battent pas en duel, murmura-t-elle. Ils se battent. Ra peinait à suivre le rythme tandis qu'il décochait une nouvelle attaque fulgurante. Le coup frôla le flanc de Dila, la pression du vent la tranchant dangereusement. Elle esquiva de justesse, sentant le froid de l'impact imminent. En se battant, poursuivit-elle, il contrôle le champ de bataille grâce au terrain et au timing. Elle se força à se calmer. Au lieu de reculer davantage, Dila baissa soudainement le corps et s'effondra au sol. Ils utilisent tous les moyens à leur disposition pour remporter la victoire. Une autre attaque se rua sur elle. Ils ne perdent pas une seconde lorsque leur adversaire baisse sa garde. La magie de rage percuta de nouveau sa barrière. Cette fois, une fissure se propagea rapidement à sa surface. Le bouclier trembla violemment, menaçant de s'effondrer. Une sueur froide coula le long du dos de Dila. Ça tourne mal, murmura-t-elle entre ses dents serrées. La voix de rage déchira la tension. La partie est terminée. Il se jeta en avant. Un instant, Dila se figea tandis que l'attaque se rapprochait. Puis, boum. Une violente explosion fit trembler le sol. Des pierres volèrent en éclats et une épaisse poussière s'éleva, engloutissant entièrement le champ de bataille. Derek resta immobile, les yeux rivés sur l'arène enfumée. Dila, cria sa servante. Depuis les tribunes. La mère de Dila se leva d'un bond, la panique se lisant sur son visage. Dila, s'écria-t-elle en se tournant brusquement vers le majordome. Dallon, qu'est-ce que tu fais? Arrête le sort immédiatement. Elle est blessée. La voix de son mari la rapprocha de son désarroi. Assieds-toi. Le ton du duc était ferme, impérieux. Son regard ne quittait pas le champ de bataille. Ce n'est pas fini. Mais vous l'avez vu vous-même, protesta sa femme. Elle a clairement été touchée. Faux, interrompit sèchement le duc. Le cercle magique du général fantôme ne s'est pas activé. Il expira lentement, les yeux plissés. Puis il jeta un coup d'œil à Derek. Le jeune homme n'avait même pas cligné des yeux. C'était comme s'il s'y attendait depuis le début. Sur le champ de bataille, Rage fixait le sol en fumée, la confusion se lisant sur son visage. Elle aurait dû être touchée, murmura-t-il. Alors pourquoi le cercle magique ne s'est-il pas activé? Où est-elle passée? Ses yeux s'écarquillèrent. Du mouvement? Des cristaux d'énergie acérés jaillirent du sol à côté de lui. Ra les esquiva de justesse, bondissant en arrière en lançant un juron. Son cœur s'emballa lorsqu'il comprit. L'attaque venait de sous la plateforme. Si elle a quitté la plateforme, cela devrait compter comme une défaite, pensa-t-il vivement. Puis il hésita. Son regard se porta sur le majordome. Être sous la plateforme, ça ne compte pas comme la quitter? Ra serra les dents. Il n'aurait sans doute jamais imaginé qu'une telle ruse puisse être utilisée lors d'un duel de nobles. Une autre attaque surgit du sol. Il l'évita de justesse, sa respiration s'accélérant à chaque échange. Je ne la vois même pas, admit-il d'un ton sombre. La toucher comme ça va être difficile. Son expression s'assombrit. Il lui suffit d'un coup net. Ce duel ne ressemble en rien à un duel de nobles. Finalement, Rage l'aperçut. Dila émergea du sol, de la terre collée à ses vêtements. Lentement, elle se redressa et leva les yeux vers lui. La rage brûlait dans ses yeux cramoisis, bien loin de l'expression calme qu'elle arborait habituellement. Rage se raidit. J'ai déjà vu ce regard. Il reconnut le même regard que Dereric avait eu lorsque son frère aîné l'avait attrapé par le col. Le regard de Rage se tourna brusquement vers Derek. Impossible qu'elle ait inventé ça toute seule. Ses dents grinçaient. Ce salaud. Derek, c'était ton plan. D'un geste brusque,
Rig ôta son manteau noir et le jeta au loin. Son attitude changea du tout au tout, toute trace d'espièglerie disparut. Très bien, dit-il froidement. Je vais jouer le jeu, Derek. L'attaque venue d'en bas avait ébranlé Ra plus qu'il ne l'avait cru. Le coup porté à la partie inférieure de l'arène était gravé dans sa mémoire, pas seulement dans son corps. Au lieu de la peur, il l'avait rendu plus tranchant, plus froid. Le soleil inonde la scène en ruine, annonçant un tournant décisif dans la bataille. Della se dresse fièrement au milieu de la cour dévastée tandis que Reag se relève lentement. Épuisée et à court de mana, elle se prend la tête entre les mains, les yeux brûlants de frustration. Elle est à bout. Une goutte de sang coule le long de son menton et un souvenir lointain lui revient en mémoire. Une voix venue du passé résonne dans sa tête, lui disant de considérer la magie comme un pinceau. Le souvenir se poursuit, expliquant l'analogie, le mana est la peinture, et le sort lui-même, le pinceau. On ne force rien. On rassemble simplement la peinture éparpillée autour de soi. Et on peint un tableau. Dans son souvenir, un homme aux cheveux blancs fait une démonstration, créant un tourbillon de mana bleu sous un ciel étoilé. Il se tourne vers elle et lui dit que cet acte de création, c'est ça la magie. La jeune Della lève les yeux vers lui, ses paroles lui ouvrant un monde nouveau. Le souvenir de cette nuit paisible passée à apprendre sous les étoiles la remplit d'un nouvel élan. De retour au présent, Della ferme les yeux. Un léger sourire effleure ses lèvres tandis qu'elle se laisse guider par ce souvenir. Elle se concentre, se remémorant la leçon. Le mana est la peinture et le sort, le pinceau. Une faible aura bleue commence à l'envelopper. Ignorant le hasard qu'on l'a forcée à apprendre, elle tend la main, non par la voix, mais par la volonté. La lumière bleue autour d'elle s'intensifie. Elle la sent maintenant. Le mana brut dans l'air tourbillonne et se concentre au bout de ses doigts. Elle ouvre les yeux, son regard vif et clair. Avec cette peinture, elle décide de peindre un tableau. Dans un éclat de lumière éclatant, le mana se condense. Une lance de glace scintillante et parfaite se matérialise dans l'air à côté d'elle, flottant à l'intérieur d'un cercle magique complexe. Elle a réussi. C'est de la magie. Le majordome la fixe, la mâchoire relâchée, une goutte de sueur perlant à sa tempe. Il n'en croit pas ses yeux. La duchesse, tout aussi choquée, se tourne vers son époux et balbutie que Della, leur fille, qu'il croyait incapable de se contrôler, utilise la magie d'une étoile. Ra, inquiet, murmure son nom, craignant qu'elle ne perde le contrôle et ne provoque un grave accident avec un sort d'une telle puissance. Mais Della reste parfaitement calme, les mains fermes, canalisant l'immense pouvoir de la lance de glace. Voyant son sort, Raj rassemble aussitôt son mana, prêt à contre-attaquer. Il charge, convaincu que l'issue sera la même. Même avec une seule étoile magique, il se croit toujours en avance sur elle. Il est déterminé à la frapper avant qu'elle ne puisse le faire. Il est persuadé que la victoire est à portée de main. Della reste campée sur ses positions, le regard fixe, face à son attaque. Son puissant sort est prêt à être lancé. Ra riposte en décochant une volée de flèches magiques incandescentes. Il compte la submerger avant qu'elle ne puisse lancer sa lance de glace. La puissante lance de glace de Della percute de plein fouet la volée de flèches magiques de Raj. Deux forces magiques opposées sont sur le point de s'affronter. Les sorts s'entrechoquent, provoquant une explosion massive et aveuglante d'énergie magique pure qui submerge l'arène de duel. La duchesse hurle le nom de Della, terrifiée, le visage blême d'effroi pour sa fille prise dans la déflagration. Alors que la fumée et la poussière commencent à se dissiper, une mystérieuse sphère lumineuse apparaît au centre de la zone d'impact. De l'autre côté, une autre sphère, chargée d'énergie chaotique, est apparue, ayant parfaitement rempli son rôle de bouclier incroyablement puissant. Reag expire bruyamment, épuisé par l'immense énergie magique qu'il vient de dépenser. En face de lui, Della respire également avec difficulté. Meurtrie et contusionnée, elle reste pourtant debout, le visage calme et résolu. L'image finale reste gravée dans la mémoire de l'homme mystérieux aux cheveux blancs et aux yeux rouges, dont le regard intense observe les événements qui viennent de se dérouler. Si vous avez regardé jusqu'au bout, laissez un commentaire pour me le faire savoir. Abonnez-vous pour plus de vidéos de ce genre. N'hésitez pas à liker ou à commenter pour soutenir la chaîne. Dans un nid perché, 3 oisillons affamés attendent désespérément que leur mère leur apporte à manger. Les battements d'ailes résonnent alors que la mère oiseau veille sur ses petits, prêts à s'envoler vers un avenir incertain. Dans le silence feutré du manoir, des hommes en costume avancent d'un pas décidé,
porteur d'un message qui pourrait tout changer. Dans l'ombre d'un couloir, un homme au visage grave réfléchit à la portée d'une invitation, tandis qu'une jeune fille solitaire, assise sur une chaise, semble perdue dans ses pensées. Le regard perdu vers la lumière froide de la fenêtre, elle porte le poids d'une décision qui pourrait bouleverser son destin. Un silence lourd pèse sur ses épaules, son regard fixe trahissant une profonde réflexion. Le visage marqué par la poussière et le sang, elle fixe l'horizon avec une détermination mêlée de peur, prête à affronter ce qui l'attend. Au cœur du tumulte, elle reste immobile, enveloppée par une aura électrique qui déchaîne la tempête autour d'elle, signe d'un pouvoir naissant et incontrôlable. Un souffle glacé traverse l'air tandis qu'elle murmure, consciente que le seuil d'une protection invisible vient de se refermer autour d'elle. Le souffle coupé, il se relève lentement, le regard fixé sur l'épée de lumière plantée dans le sol, symbole d'un combat intense et d'une volonté inébranlable. Son regard écarlate, empreint de mélancolie et de réflexion, scrute l'horizon incertain, tandis que le silence autour de lui semble peser lourdement. Son regard écarlate, empreint de mélancolie et de réflexion, scrute l'horizon incertain, tandis que le silence autour de lui semble peser lourdement. Les larmes coulent à flot, son cri déchire le silence, révélant une douleur profonde et une détresse insupportable. Sous le regard attentif d'un homme au visage marqué, une sphère d'énergie éclaire le champ de bataille, témoignant de la puissance et de la tension palpable entre les deux adversaires. Sous le choc et l'indignation, une femme interpelle son époux, révoltée par ce qu'elle voit, tandis que lui reste impassible, défiant silencieusement son jugement. Sous un ciel chargé de poussière, une jeune femme en robe rouge, les yeux embués de larmes, exprime son incrédulité avec une émotion brute, comme si le monde autour d'elle venait de basculer. Le visage grave et marqué par l'incrédulité, un homme au regard perçant remet en question la compétence d'un enseignant, surpris que celui-ci ait transmis un savoir aussi inattendu à une jeune noble. Sous un ciel clair, un chevalier au regard déterminé se présente avec fierté, affirmant son engagement loyal envers son seigneur et la cause qu'il défend. Dans une lumière douce, un homme en armure rouge observe avec sérieux un jeune homme, évoquant le souvenir de son père à travers un regard empreint de respect et de reconnaissance. Son regard intense trahit une détermination farouche, tandis qu'il exprime sa gratitude avec une sincérité empreinte d'espoir et de volonté. Les larmes coulent silencieusement sur ses joues, trahissant une douleur profonde qu'elle tente de contenir, tandis qu'elle effleure son visage d'une main tremblante, prise entre tristesse et résilience. Son regard pénétrant et son expression grave révèlent un homme chargé de responsabilité, dont la sagesse et la détermination se lisent dans chaque trait de son visage. Les larmes perlent sur ses joues rougies, mêlant douleur et colère, tandis qu'elle serre la main contre sa tête, affrontant un moment de vulnérabilité sous le regard inquiet des domestiques. Sous le choc de sa faiblesse apparente, les domestiques s'empressent de lui venir en aide, mais une résistance silencieuse se fait déjà sentir. Le sol craque dangereusement sous leurs pas, révélant une tension palpable entre les deux figures face à face, tandis qu'une tierce personne observe, inquiète, la scène se dérouler. Un silence gênant s'installe entre eux, trahissant l'hésitation et l'incertitude qui pèsent lourdement sur leurs échanges. Un malaise palpable envahit l'espace entre eux, tandis que la jeune femme baisse la tête, visiblement gênée, et que l'homme se gratte la tête, cherchant ses mots. Sous le poids de la douleur, elle s'effondre presque, tandis que les domestiques, inquiets, se précipitent pour la soutenir. Le silence est lourd, tandis que la jeune femme avance d'un pas décidé, laissant derrière elle une servante visiblement inquiète. Le silence est interrompu par un bruit soudain, tandis que la lumière éclaire doucement la scène où elle se tient, hésitante, face à lui assis. Son regard rouge vif fixe l'horizon, empreint d'une détermination silencieuse, tandis que la lumière caresse son visage d'une douceur presque irréelle. Sous l'ombre qui masque ses yeux, ses lèvres tremblent légèrement, trahissant une émotion contenue, tandis que ses longs cheveux tombent comme un voile silencieux autour de son visage. Un souffle coupé, une douleur muette, elle serre les dents tandis qu'une larme perle sur sa joue, trahissant la lutte intérieure qui l'habite. Sa main serre violemment le tissu rouge, signe d'une tension qui monte, tandis que l'instant semble suspendu entre colère et douleur. Les larmes roulent sur ses joues tandis qu'elle serre les dents, sa voix tremblante trahissant un mélange de douleur et de regret profond. Son regard perçant fixe l'horizon, déterminé et implacable, tandis que la lumière éclaire ses cheveux blancs comme une promesse de force silencieuse. Les mains gantées s'appuient fermement sur les genoux, comme pour se relever ou se préparer à agir, dans un silence lourd de tension et de détermination.
Sous un ciel lumineux, il pose une main réconfortante sur son épaule, apaisant sa peine tandis qu'elle lutte contre ses larmes. Son regard calme et posé invite à transformer la douleur en force, un souffle d'espoir dans l'adversité. Les larmes coulent sans retenue sur ses joues, son souffle tremblant trahit une douleur profonde, tandis qu'elle lutte pour contenir un torrent d'émotions bouleversantes. Ses sanglots éclatent avec force, déchirant le silence tandis que ses larmes coulent librement, exprimant une douleur intense et incontrôlable. Sous un ciel clair, la jeune fille en rouge engage une conversation avec l'homme au manteau bleu, tandis que deux domestiques les observent à distance, dans une atmosphère calme et posée. Le pas décidé résonne sur le sol, chaque mouvement empreint de détermination et d'assurance. Les pas pressés résonnent sur le sol, tandis que la jeune fille en rouge, soutenue par une domestique, avance avec difficulté, sous le regard inquiet des autres servantes. Une femme plus âgée, pleine de compassion, tient doucement le visage d'une jeune fille abattue, lui murmurant des mots réconfortants dans un moment chargé d'émotion. Les larmes perlent aux yeux de la femme plus âgée, tandis qu'elle serre tendrement la jeune fille blonde contre elle, partageant un instant de douleur et de réconfort silencieux. Les larmes coulent silencieusement sur les joues de la jeune fille, tandis qu'elle se blottit contre l'épaule réconfortante de la femme plus âgée, son regard empli d'une douleur profonde et d'une vulnérabilité bouleversante. Une femme aux cheveux gris essuie discrètement ses larmes, tandis que trois jeunes femmes, dont une blonde vêtue de rouge, semblent secouées, leur corps trahissant une émotion intense malgré leur silence. Les larmes roulent doucement sur la joue de la femme aux cheveux gris, tandis qu'elle essuie son visage avec un mouchoir, son silence chargé d'une émotion profonde et contenue. Le silence est troublé par des tremblements légers, alors que deux silhouettes s'éloignent, l'une enveloppée dans une cape sombre, l'autre avançant doucement sur l'herbe, marquant un moment suspendu entre départ et hésitation. Son regard rouge fixe l'horizon, empreint d'une mélancolie silencieuse, tandis que ses traits restent durs, cachant une douleur intérieure profonde. La colère éclate avec force, déchirant l'air tandis que le jeune homme, rouge de honte et de frustration, baisse les yeux, submergé par le poids des reproches. La colère déforme ses traits tandis qu'elle saisit violemment le col du jeune homme, son regard accusateur brûlant d'indignation. Un coup vif en l'air, frappant la joue du jeune homme avec une force brutale, tandis que le silence se fait lourd de tension et de douleur. Son regard furieux transperce le jeune homme, chaque mot craché comme un coup, dévoilant un abîme de mépris et de colère inébranlable. Un homme s'éloigne d'un pas assuré, tandis qu'une femme réconforte un jeune garçon abattu, témoignant d'une injustice flagrante qui ne passe pas inaperçue. Un cri déchirant éclate dans le silence, vibrant d'une douleur intense et d'une urgence brûlante. Son regard s'ouvre soudainement, marqué par la surprise et une inquiétude profonde, comme si une vérité inattendue venait de la frapper. Le choc se lit sur leur visage, tandis qu'ils réalisent l'ampleur de l'humiliation subie en pleine lumière. Un mélange de surprise et de malaise traverse son visage, trahissant une émotion qu'elle peine à contenir. Son regard perçant transperce le silence, chargé d'une détermination froide et implacable qui ne laisse aucune place au doute. La mâchoire serrée, il cache ses yeux sous une frange blanche, son visage marqué par la fatigue et la détermination d'un combat qui ne fait que commencer. Son regard sévère et son sourire en coin trahissent une confiance inébranlable, défiant silencieusement son adversaire. Son regard rouge vif, empreint de défi, fixe intensément son adversaire, tandis que la tension monte dans l'air chargé de promesses d'un combat inévitable. Le jeune homme au manteau sombre se tient droit, les mains dans le dos, tandis que l'homme barbu, au regard sérieux, se détourne lentement, prêt à mener une conversation cruciale à l'abri des regards. Sous un ciel clair, trois silhouettes s'éloignent d'un pas mesuré, tandis qu'une femme, pensive, dissimule partiellement son visage, observant la scène avec une attention discrète. Une douleur soudaine tord le visage de la femme, ses doigts serrant sa tempe alors qu'un malaise profond la submerge, trahissant une souffrance, prête à tracer des mots lourds de sens, marque le début d'une décision cruciale. Le poids de ces mots pèse lourd, son regard perçant scrute l'âme d'un homme défiant les barrières sociales. Dans l'ombre d'un bureau imposant, une confrontation silencieuse s'installe, où chaque mot pèse sur les tensions entre classes sociales opposées. Sous la lumière froide de la fenêtre, son regard se perd dans une réflexion profonde, le poids des attentes et des ambitions pesant lourdement sur ses épaules. La plume glisse avec détermination sur le papier, chaque mot posé scellant une résolution profonde et inébranlable. Son visage grave et déterminé reflète la lourde responsabilité d'un choix irrévocable, où chaque décision scelle un destin.
Dans le silence solennel d'un salon cossu, un jeune homme affirme avec conviction sa détermination, tandis qu'un homme plus âgé, attentif, mesure le poids de ses paroles. Un éclat de lumière caresse son visage, révélant des yeux rouges empreints de détermination et de réflexion, tandis qu'il se prépare à affronter les défis qui l'attendent. Dans la lumière tamisée du bureau, un homme d'autorité impose son regard sévère tandis que le jeune homme, surpris, tourne la tête, conscient de l'ampleur du défi qui l'attend. Son regard rouge incandescent perce l'ombre, affirmant sans hésitation sa résolution face à l'avenir incertain qui l'attend. La porte s'ouvre brusquement, laissant filtrer une lumière éclatante qui semble révéler un nouveau chemin à franchir. Dans le silence feutré de la bibliothèque, ses pas résonnent sur le tapis rouge, chaque mouvement trahissant une détermination calme mais inébranlable. La main ferme du jeune homme saisit un vieux grimoire, son regard rouge vif scrutant chaque détail avec une curiosité mêlée de détermination. Ses doigts gantés effleurent les pages anciennes, révélant des symboles mystérieux qui semblent détenir les secrets d'un savoir oublié. Sous la lumière tamisée, son regard rouge transperce les pages du grimoire, cherchant à percer les mystères enfouis dans ce savoir ancien. Son regard rouge vif s'attarde, marqué par une admiration silencieuse, tandis qu'une pensée profonde traverse son esprit. Dans cette bibliothèque majestueuse, le jeune homme contemple avec étonnement la rareté des grimoires qui l'entourent, tenant précieusement un ouvrage ancien entre ses mains gantées. Le jeune homme aux yeux rouges scrute attentivement les pages d'un grimoire ancien, absorbé par les secrets qu'il renferme, tandis que la lumière tamisée éclaire son visage déterminé. Dans une ambiance chaleureuse, un homme concentré s'affaire tandis qu'une jeune femme, visiblement confuse et rougissante, l'observe en se grattant la tête, un mug à la main. Sous un ciel éclatant, deux colombes s'élèvent en douceur, symbole de paix et de liberté, tandis que le soleil inonde l'horizon d'une lumière apaisante. Rayonnante de confiance, elle se tient fièrement, prête à attirer tous les regards sous un ciel clair et lumineux. Sous un ciel clair, une jeune femme rayonne de fierté tandis qu'un jeune homme, concentré, consulte un vieux grimoire, révélant un moment d'apprentissage et de reconnaissance. Sous un ciel clair, une jeune femme rayonne de fierté tandis qu'un jeune homme, concentré, consulte un vieux grimoire, révélant un moment d'apprentissage et de reconnaissance. Sous un ciel apaisant, elle exprime sa frustration avec un sourire gêné, tandis qu'il reste concentré sur son vieux grimoire, symbole d'un savoir difficile à maîtriser. Le visage rougi par l'effort, elle lutte contre la difficulté tandis qu'il, plongé dans son livre ancien, observe silencieusement la scène, témoignant d'une tension palpable. Sous un ciel clair, elle rit en se défendant maladroitement, tandis qu'il reste concentré sur son livre, créant un contraste entre légèreté et sérieux dans cet instant partagé. Rougissante et sur la défensive, elle tente de nier avec énergie, tandis que la lumière du jour éclaire son visage déterminé. Sous un ciel clair, il propose calmement de débuter la leçon, tandis qu'elle, encore songeuse, semble hésitante, créant une atmosphère chargée d'attente. Un sourire malicieux éclaire son visage, ses yeux bleus pétillent de curiosité sous la lumière douce du matin. Son regard rouge vif brille d'assurance, sa voix douce mais ferme affirme sa détermination avec une conviction tranquille, tandis que le jardin paisible derrière lui contraste avec la force de ses paroles. Un éclat de détermination illumine ses yeux bleus tandis qu'elle pointe vers les symboles magiques, prête à transmettre son savoir avec enthousiasme. Un sourire confiant éclaire le visage de la jeune femme tandis qu'elle parle avec assurance, tandis que l'homme aux cheveux blancs l'écoute attentivement, tenant un livre ancien entre ses mains dans un cadre paisible. Elle affiche un air déterminé, ses yeux bleus brillant d'une promesse ferme, prête à transmettre son savoir avec une assurance tranquille. Son regard rouge vif se fixe droit devant lui, empreint d'une résolution froide et inébranlable, prêt à affronter tous les défis qui l'attendent. Elle rassemble son courage, serrant les poings, prête à relever le défi malgré ses doutes, tandis que lui l'observe avec une curiosité silencieuse. Son visage s'illumine d'une surprise soudaine, ses yeux bleus écarquillés cherchant à comprendre l'inattendu. Elle incline légèrement la tête, ses grands yeux bleus pétillant d'une curiosité innocente, tandis qu'une petite bande adhésive orne sa joue, témoignant d'une récente mésaventure. Il l'observe intensément, le regard pénétrant, tandis qu'elle, intriguée, cherche à comprendre ce qui motive cette attention inhabituelle. Il réfléchit profondément, le regard posé sur elle, comme s'il cherchait à percer un mystère caché derrière son expression. Les bras croisés, elle affiche une détermination farouche, ses joues légèrement rosies trahissant une émotion intense face à l'incompréhension qu'elle ressent.
Un sourire malicieux éclaire son visage tandis qu'elle renverse un seau d'eau sur lui, brisant la tension avec une audace inattendue. Elle détourne le regard, visiblement gênée, tandis qu'il lui lance cette remarque avec une pointe de gravité dans la voix. Sous le ciel clair, elle s'élance avec énergie, ses cheveux dorés flottant au vent, tandis qu'il reste immobile, observant la scène avec calme. Un sourire doux et complice éclaire son visage, révélant une confiance tranquille qui apaise l'atmosphère. La pleine lune éclaire majestueusement le château gothique, tandis que les étoiles scintillent dans le ciel nocturne, enveloppant la scène d'une atmosphère mystérieuse et paisible. Essoufflée et épuisée, elle lutte pour reprendre son souffle, son regard trahissant la fatigue et la douleur après un combat éprouvant. Sous le ciel étoilé, il observe calmement la jeune femme épuisée, dont le souffle court trahit l'effort intense qu'elle vient de fournir. À genoux sur l'herbe fraîche, ils partagent un moment de gravité silencieuse, leur regard lourd de pensée et d'inquiétude partagée. Le désespoir se lit dans ses yeux bleus, tandis qu'elle serre sa tête, submergée par une révélation bouleversante. Sous le ciel nocturne, ses mots lourds de douleur résonnent tandis qu'elle détourne le regard, incapable de cacher son tourment face à son interlocuteur au regard perçant. Le poids des attentes pèse lourdement sur elle, ses yeux bleus cherchant une réponse dans le silence de la nuit. Sous la lumière froide, son regard rouge vif fixe l'horizon, empreint d'une détermination silencieuse qui semble cacher bien plus qu'il ne laisse paraître. Sous un ciel étoilé, leur confidence s'élève dans la nuit, portée par une promesse de liberté et d'espoir au-delà des contraintes imposées. Sous le ciel nocturne, son regard rouge vif cherche une réaction, défiant silencieusement quiconque oserait le rejeter maintenant. Sous le ciel nocturne, un sourire mêlé de douceur et de fierté éclaire son visage marqué, tandis qu'elle évoque un lien précieux et profond. Sous la lumière tamisée du crépuscule, leurs regards se croisent, porteurs d'une inquiétude partagée et d'une promesse silencieuse de protection. Sous un silence lourd, son regard rouge vif trahit une profonde réflexion, comme s'il pesait le poids d'une vérité difficile à accepter. Sous un ciel étoilé, leurs échanges silencieux laissent transparaître une tension mêlée d'incompréhension et de doute. Sous un halo de lumière froide, son regard rouge vif perce l'obscurité, empreint d'une détermination inébranlable face à l'adversité. Son souffle se fait court, une goutte de sueur trahit son trouble, tandis que ses yeux bleus cherchent une réponse dans l'obscurité naissante. Le soleil éclaire majestueusement le manoir, ses murs imposants se dressant fièrement sous un ciel clair et lumineux. Chaque pas résonne lourdement dans le silence du manoir, tandis qu'une femme au visage marqué avance, le poids de ses pensées visible dans son regard baissé. Un sourire cruel éclaire le visage du jeune homme aux yeux rouges, tandis qu'une femme au regard triste et résigné semble porter le poids d'un lourd secret. Sous un éclairage tamisé, le jeune homme au manteau sombre affiche un sourire confiant tandis que la jeune fille en robe rouge répond avec détermination, prête à suivre ses ordres. Un sourire triomphant éclaire son visage tandis qu'elle exhibe fièrement sa proie, semant la panique parmi ceux qui l'entourent. Un rire dément éclate, tandis que la femme aux cheveux clairs serre la tête, submergée par une angoisse palpable. Une détermination farouche brûle dans son esprit, refusant de céder face à une présence qu'elle considère inférieure, alors que deux servantes s'affairent à fermer une porte ornée. Le poids de l'inquiétude plombe son front, mais une lueur de résolution perce à travers ses traits fatigués, déterminée à surmonter l'impasse. Une femme aux cheveux argentés descend les marches avec un sourire moqueur, son regard fixé sur Diela, prête à lancer une nouvelle provocation. Un sourire tendre éclaire son visage, empreint d'une douceur sincère qui contraste avec les murmures du monde extérieur, révélant un lien profond et protecteur envers Diela. Une larme discrète glisse sur sa joue, trahissant une émotion profonde que son sourire doux peine à contenir, comme un adieu chargé de tendresse. Un voile de tristesse assombrit son regard, tandis qu'une larme solitaire glisse sur sa joue, témoignant d'un regret profond et d'une douleur contenue. Elle avance avec grâce, un doux sourire aux lèvres, tandis que des papillons lumineux dansent autour d'elle, illuminant chaque pas d'une magie délicate. Son regard s'ouvre sur une surprise mêlée d'inquiétude, une goutte de sueur trahissant son trouble face à une révélation inattendue. Un éclat sincère illumine ses yeux bleus, tandis qu'elle pose doucement sa main sur sa poitrine, exprimant une gratitude profonde et touchante. Elle exprime une surprise mêlée d'hésitation, une goutte de sueur trahissant son léger malaise face à une situation inattendue. Elle sourit doucement, posant une main sur sa poitrine avec une grâce assurée, tandis que l'autre personne semble surprise, une goutte de sueur trahissant son léger malaise.
Une légère sueur perle sur sa tempe, trahissant son trouble face à une situation qui la dépasse, tandis que son regard exprime une surprise mêlée d'inquiétude. Un lien profond unit ces deux femmes, leur regard éclatant témoignant d'une promesse silencieuse et d'un respect mutuel empreint de douceur. Un léger tremblement dans sa voix trahit son trouble, tandis qu'une goutte de sueur perle sur sa joue, révélant son malaise face à cette réponse inattendue. Au cœur de la cour pavée, la jeune femme blonde avance seule, entourée de domestiques attentifs, tandis que la statue imposante veille silencieusement depuis son piédestal. Le bruit soudain d'un objet tombant brise le calme de la cour, attirant l'attention des domestiques et de la jeune femme blonde, tandis que la statue de lion semble veiller silencieusement sur la scène. Sous un ciel éclatant, la jeune femme blonde sourit avec soulagement, tandis que la servante s'approche, inquiète, rompant le silence de la cour. Le visage de la servante se fige, la sueur perle sur son front alors que l'angoisse envahit ses yeux, trahissant une peur profonde face à l'inattendu. Sous un ciel clair, la jeune femme blonde s'éloigne lentement, tandis que la servante et une autre femme l'observent, figée dans un silence chargé d'émotion. Sous un ciel clair, la statue d'un ange semble accueillir la lumière et le souffle du vent, symbole silencieux de paix et d'élégance dans le quartier noble d'Ebelstein. La tasse de thé fumante repose délicatement sur une soucoupe assortie, capturant la lumière douce du matin sur une surface de marbre immaculé. Un souffle de surprise traverse ses lèvres, ses yeux bleus s'ouvrant grands tandis qu'elle savoure un moment de calme au jardin, une tasse de thé fumante posée devant elle. Au jardin, sous un ciel limpide, deux femmes partagent un moment de complicité autour d'un thé, où la sérénité semble apaiser les esprits. Élante, la deuxième fille de la maison Belmiard, exprime avec douceur son inquiétude, révélant l'attachement profond qui la lie à ceux qu'elle aime. Un sourire sincère éclaire son visage tandis qu'elle savoure une gorgée de thé, le ciel bleu en toile de fond renforçant la légèreté du moment. Un mélange de surprise et de curiosité traverse ses pensées, tandis que son regard scrute l'horizon, cherchant à comprendre l'importance de cette rencontre inattendue. Denise Linière-Veltus, la deuxième fille de la maison Veltus, interroge avec surprise, tenant sa tasse de thé d'une main délicate, son regard bleu perçant cherchant à saisir l'importance de cette révélation. Le murmure admiratif flotte dans l'air tandis que les deux jeunes femmes savourent leur thé, enveloppées par la douceur d'un après-midi paisible. Deux jeunes filles échangent des confidences à voix basse, leurs regards emplis de curiosité et de malice, tandis qu'autour d'elles, la vie continue paisiblement. Sous un ciel azur, Denise savoure son thé en souriant doucement, tandis que son regard bleu vif capte chaque mot, témoignant de l'étonnement mêlé d'admiration face à cette transformation inattendue. Sous une lumière tamisée, Aiseline écrit avec concentration, tandis qu'une autre facette d'elle-même sourit doucement, révélant un secret qui bouleverse les certitudes. Un sourire doux éclaire son visage tandis qu'elle tient délicatement une tasse de thé fumante, ses yeux bleus pétillant d'une lueur mystérieuse. Un doute s'installe, mêlé à une inquiétude palpable, alors que le mot mercenaire résonne dans l'esprit, défiant les attentes et les certitudes. Un soupçon s'installe, mêlé à une réflexion intense, alors que le passé trouble de Diela refait surface dans l'esprit, jetant une ombre sur la quiétude apparente. Un silence chargé d'interrogations flotte entre eux, tandis que la gratitude mêlée à l'incertitude s'installe dans l'air feutré de la pièce. Un étonnement mêlé d'admiration traverse l'esprit, tandis que le regard perçant derrière la tasse révèle une force tranquille et un passé marqué par la transformation. Un sourire énigmatique se dessine, tandis que la vapeur de la tasse chaude danse doucement, révélant une assurance tranquille derrière ce calme apparent. Le calme du jardin est troublé par une question inattendue, tandis que les regards se croisent, cherchant à comprendre la portée des mots échappés. Un sourire doux éclaire son visage tandis qu'elle savoure son thé, anticipant déjà la renommée grandissante de celui qui enseigne à Lady Diela. Le prénom prononcé avec douceur résonne sous un ciel lumineux, éveillant une promesse d'avenir et de destin partagé. Dans la lumière douce du salon, elle sourit avec une confiance tranquille, prête à partager ses pensées tandis que l'autre personnage l'écoute attentivement. Son regard empli de sagesse et de bienveillance accompagne ses paroles, comme si elle pressentait déjà le destin brillant qui attendait celui dont elle parle. Dans la clarté éclatante d'une pièce élégante, deux femmes échangent calmement, leurs mots porteurs d'enseignements précieux transmis par Derrick. Un sourire radieux éclaire son visage, révélant une joie sincère qui illumine l'atmosphère paisible de la pièce. Un éclat d'émotion traverse son sourire tandis qu'elle répète avec ferveur le nom de Derrick, comme si chaque invocation renforçait la chaleur de ses souvenirs.
Serrant le poing avec frustration, elle s'appuie contre le mur, submergée par l'irritation que lui cause la répétition incessante du nom de Derrick. Son regard se durcit, mêlé de colère et de détermination, tandis qu'elle refuse d'accepter l'injustice subie par Diela. Un sourire doux éclaire son visage tandis qu'elle porte un sceau, témoignant d'une attention sincère envers ceux qui l'entourent. Un homme âgé, souriant et légèrement essoufflé, brandit ses cisailles à haie, prêt à accueillir une visite inattendue sous un ciel bleu éclatant. L'homme, le visage empreint de réflexion et de scepticisme, caresse son menton tout en analysant la situation avec un air de supériorité tranquille. Son regard fulminant transperce l'air, chaque mot chargé d'indignation éclatant comme un coup de tonnerre dans le silence. Le ciel nocturne s'étend, parsemé d'étoiles scintillantes, tandis que les silhouettes des arbres se dessinent dans l'ombre, enveloppant la scène d'un calme profond et mystérieux. Un vieux grimoire s'ouvre sur l'herbe, dévoilant des schémas mystérieux et des symboles énigmatiques, tandis qu'une ombre inconnue s'étend sur ses pages, comme un présage silencieux. Une tension palpable émane de son visage, chaque goutte de sueur trahissant l'intensité du moment et le poids de ses pensées. Une énergie bleutée enveloppe sa main tendue, tandis que ses yeux rouges brillent d'une détermination farouche, chaque goutte de sueur témoignant de l'effort intense qu'il déploie. Une énergie bleutée s'élève autour de sa bouche serrée, traduisant la concentration extrême et la puissance qui s'apprête à se déchaîner. Une main gantée s'élève, enveloppée d'une aura bleutée vibrante, prête à libérer une puissance mystérieuse et dévastatrice. À bout de souffle, il s'effondre sur le sol, le corps encore tremblant de l'effort intense qu'il vient de fournir sous le ciel nocturne. Sous le ciel nocturne, son souffle s'échappe en nuages visibles, trahissant l'épuisement et la tension qui le tenaillent, tandis que ses yeux rouges restent fixés, déterminés. Dans le calme nocturne, une silhouette s'avance avec assurance, un sourire serein aux lèvres, tandis que l'homme au regard rouge reste sur ses gardes, le corps tendu et vigilant. Sous le ciel étoilé, il se retourne brusquement, le souffle court et le regard rouge chargé d'une inquiétude palpable. Le ciel nocturne s'étend, parsemé d'étoiles scintillantes, tandis que les feuilles frémissent doucement sous la brise légère. Sous le ciel étoilé, deux silhouettes partagent un moment de calme, prêtes à entamer une conversation importante, tandis que la nuit enveloppe doucement la forêt autour d'eux. Sous le ciel nocturne, les deux jeunes hommes scrutent un vieux livre, leur regard mêlant curiosité et appréhension, tandis qu'une légère tension flotte entre eux. Sous le ciel étoilé, le jeune homme sursaute, surpris par une révélation ou un bruit inattendu, son regard empli d'inquiétude. Sous le ciel nocturne, son regard rouge vif perce l'obscurité, mêlant inquiétude et fermeté, tandis qu'il interpelle doucement une présence inattendue. Son regard grave et pénétrant impose le silence, tandis qu'il prononce ces mots lourds de conséquences, révélant une tension palpable dans l'air. Sous un ciel étoilé, son visage marqué par une goutte de sueur traduit son inquiétude alors qu'il s'adresse à une présence inattendue, tenant fermement un vieux livre aux ornements dorés. Assis côte à côte sur un banc de bois, le jeune homme aux cheveux blancs serre un vieux livre tandis que son compagnon, la tête baissée et une goutte de sueur sur la tempe, lutte contre le poids de ses regrets. Sous le ciel nocturne, il observe une fine fumée s'élever entre ses doigts, son visage trahissant une légère inquiétude mêlée à la surprise. Dans le silence de la nuit, une voix tranchante brise l'air, révélant une frustration contenue alors que le regard se pose sur un visage à peine visible, marqué par une tension palpable. Sous un ciel étoilé, son regard rouge perçant exprime une profonde réflexion, tandis que la nuit enveloppe doucement son visage marqué par les épreuves. Le visage rougi et une goutte de sueur perle sur sa tempe, il laisse échapper ces mots avec une pointe d'exaspération mêlée d'affection. Sous un éclairage froid, son regard rouge vif dégage une détermination sans faille, tandis que l'ombre inquiétante d'une poupée inquiétante plane derrière lui. Sous le ciel étoilé, un jeune homme aux cheveux blancs et aux yeux rouges observe avec sérieux, tandis qu'un autre, en sueur, tente de masquer son anxiété derrière un sourire forcé. Sous un ciel étoilé, un homme debout se gratte la tête, tandis qu'un jeune homme aux cheveux blancs, assis, semble encore plongé dans ses pensées après un long entraînement. Sous la lumière tamisée du soir, deux hommes marchent côte à côte sur l'herbe, l'un tenant un livre, l'autre les mains dans les poches, leurs pas résonnant doucement dans le calme du jardin. Sous un ciel nocturne étoilé, deux hommes marchent près d'un mur éclairé par des lanternes, l'un d'eux interrogeant l'autre sur la fin de son entraînement. Sous un ciel étoilé, un homme au regard assuré se retourne avec un léger sourire, révélant une confiance tranquille malgré le silence de son père. Sous le ciel nocturne,
un homme souriant affirme avec assurance un consensus partagé, tandis que le jeune homme aux cheveux blancs l'observe, son regard empreint de réflexion. Un pas ferme s'abat sur l'herbe, brisant le silence avec détermination, annonçant l'arrivée imminente d'une présence importante. Sous un ciel étoilé, un homme tourne le dos, son regard perdu dans l'immensité nocturne, méditant sur la possibilité de transformation humaine. Sous un ciel étoilé, un homme lève les yeux, son visage illuminé par la réflexion d'une vérité qu'il commence à accepter. Sous un ciel apaisant, un homme exprime sa gratitude avec un sourire sincère, reconnaissant l'impact décisif de Derrick. Dans la pénombre, un homme au dos tourné reçoit un simple mais puissant remerciement, signe d'une reconnaissance profonde et sincère. Le regard baissé, le jeune homme aux cheveux blancs semble plongé dans une profonde réflexion, son visage marqué par une légère fatigue et une émotion contenue. Sous le ciel nocturne, un homme interroge l'autre avec un geste expressif, tandis que ce dernier, sérieux, semble peser chaque mot dans un silence chargé de tension. Le jeune homme aux cheveux blancs, le regard distant et marqué, médite silencieusement sur la nature inébranlable d'un génie, conscient que certains détails échappent à la plupart. Sous un ciel étoilé, le jeune homme aux cheveux blancs écoute attentivement tandis que son compagnon, un sourire en coin, évoque avec assurance une école mystérieuse liée à la magie. Le jeune homme aux cheveux blancs, le regard fixé au loin, semble peser l'importance d'un seuil invisible mais crucial dans le parcours de Lady Diela. Sous la lumière tamisée d'un lampadaire, le jeune homme aux cheveux blancs continue d'écouter, conscient que chaque étape franchie dans l'art du mana rapproche Lady Diela d'un pouvoir supérieur. Sous un ciel étoilé, deux silhouettes contemplent l'infini, tandis que l'une murmure avec gravité l'importance d'un seuil déterminant dans leur quête. Sous le ciel étoilé, deux figures avancent côte à côte, portées par l'espoir silencieux d'un destin lumineux qui attend Lady Diela. La lumière douce du matin caresse une fleur délicate abandonnée, marquant silencieusement le passage du temps et l'évolution discrète des destins. Dans la lumière dorée du jour, une jeune femme au regard distant interroge avec curiosité la présence inattendue de fleurs, tandis qu'une servante attentive se tient derrière elle, silencieuse. Les yeux fermés, elle respire doucement le parfum des fleurs, un instant suspendu où la douceur et la paix semblent envelopper son âme. Dans la lumière tamisée, une jeune femme confie ses progrès avec douceur, tandis qu'une servante attentive se tient derrière elle, symbole d'un lien qui se tisse dans l'ombre des grandes fenêtres. Un doux sourire éclaire son visage alors qu'elle exprime ses progrès avec une sincérité lumineuse, baignée par une lumière chaleureuse qui semble promettre un avenir serein. Sous les gestes doux de la servante, ses cheveux glissent entre les doigts, tandis qu'un sourire complice éclaire le visage de la jeune femme, reflet d'une complicité naissante dans la quiétude du moment. Une main délicate cueille une fleur aux teintes chaudes, laissant tomber quelques pétales, tandis qu'une demande pleine d'attention se fait entendre, portant avec elle un geste de tendresse à venir. La fleur délicate tombe lentement, ses pétales s'éparpillant comme des souvenirs fragiles, tandis qu'une lumière douce enveloppe ce moment suspendu entre espoir et mélancolie. La jeune femme, figée dans une surprise muette, contemple la fleur tomber à ses pieds, comme si ce simple objet venait de bouleverser le cours de ses pensées. Les larmes perlent aux yeux de la jeune femme, son regard trahissant une douleur profonde, comme si un poids invisible venait de briser ses espoirs. Le silence pèse lourd dans la pièce baignée de lumière, tandis que deux hommes se tiennent face à une jeune femme, leurs regards empreints de gravité et de défi. Sous la lumière éclatante de la fenêtre, son regard rouge vif exprime une vérité implacable, marquant la fin d'un apprentissage et le début d'un nouveau destin.